bo wakiba kuyukilefo wanikuwa sakwilamba dijina jo yanyi ani wangi twamba pasteur ndalamba kita lunsense wafini uko washanje uko mpiene ilwimbo lompiene lwambutuile mwanda bambutuile mami bari batochi ayo kokera ibaputuile ayo kokera ibaputuile Mumiaka yakala twadito china waputuile bano palyalelo kebidine murata shibusunga shibufuji wabwisha shimudiro bino byose biyanga kumajasa abaputuile potudinabo yabatumana zabaparabaji batubone na beso yabana batwe shoto nakona kwanga nyine kwibiyuka pikira ayewu bya kwanji usangera babutwira bakwanji bamona komarwa wala bebe tabadine muswamuru tobatobala bokisuma bya bulata takwifuta bakipa ekuta kadubai upishimo balala balabu kadito kagawa birumbu bibakoro yaba kurupe batuni kuraku yakobaji tumulunu lako katukada kaibo Haleluya Yesu mrakwe sana dana tamoto pakiri bitu kufuta kukatapale kusunga kurakula abamwana buchacha wanyakaseze waenda Kinshasa kafikire shobe waenda Dubai kafikire inobe wendo rwakambo obe rwadirwa paka wama Afrika komwazi wayikulapa daleta butoba kiyi bine kufuta kukatapale mifuadiro yabise kivantalo mukatape uwana shobe abawegela moja Afrika ne mudifumo ko ikadi bulu wikasonga chalubeto sentira mukatape nekilato walubeto udimirwine washita unangaba ya muferese mwatambamu kuboko muditumba bonjour madame nabutabwila buyuke dalata butoba kikuba tubana Buladi wadi halelo ke uchache mwana wani akamwanda utamba bukatuba weta mufile bamutwika lupa semu yule mai wana mucheche wenda ukona ulanguka bitoto pocha kane mu matwi shiki butula shiki kaso cha mumina mumunda washwa busaba wenda bangi tuwashi bale yasa kumaru ya blikane mudifu ukuru tukumaru ijamukanda ubutwina bakale utane wa miejina ne wa miejisamba bakwiri shotoro lake biwanyika bo ubutwina bakale bakwi bachunga ibikomo ubutwina bakale abawamu mushikatele bana mufide ubutwina bakale abawamu kochi bana mumapachyo ubutwina bakale abawapa muse bana musaka ubutwina bakale abawamutila pya bana muto muso
Utuira bakare bana bakutama bakutombokera abe wa muindikire bukasoko aya wanena ba kikidi kasongo kenchi tomombo ho ano enu manyimbo kiukileko kudiwa kwa obeta rap kwa obeta gospel kwa obeta manyimbo meshile karindula kiukileko ino yenu muitanga namanyi bono wenu buimba ino rythme ya synode yo betanga bumsanki sanki synode instrumental tiyo mbangana byombanwa buno bobe usendwe ne buimba inoko manyimbo be na shafa marezo fatuhuo imondo wabika o manyimbo kyali bo marezo ne kyali bo tumu bantu nyingi inoko bantu be yakimba kyali kimo be yapata kwevi bantu be yakimba mwanda ketudipo na muntu wa kwitu soutenir nao kadi kopo kimo dipo na muntu wa kwimu soutenir dipo na muntu wa kwitu soutenir awe waye mukurumpe wa ino korali amaye mukurumpe wa wiye ndejanga na manyimi andaitala kamweno mwendele kamweno ketudipo na fond source tumiape tudipo nayo ibikabi ukasafuira kubambutuye bonso baluba bakatakata beturonda mukino kyaba batatandala mbayo Gislin ba mama kitwa Kilinda Martha mama Godalena Ida ba mama Doris bamkulipa buluba ukatata mbanga muko se didone baluba bonso beturonda mukino kyaba bakatakata ba mama Gracia yamba balolo Chimene ukeba safuira bikamu kino kyaba baluba bonso bakatampe basokole muchima wa kisanso kuri batuimba na monyimbira muno betukwashe kunsuteni na unubuimba icha untu kimpeleleza kukompoza nyimbo mishile ya kudingira bana kudingira bambutuile kudingira batoma basongo alme bantondwe bintu bifita mwino myaka leza ompele usendwe bobo wakulongolola madingi mubuimba ino kyolomba bakukwa sheko kyolomba bakukwa sheko shaba kimba kukwa shako bawanya kukuita kukibalwaka shi na muli wakunkwa shako basa kuita ku 099 253 7085 099 253 7085 ino numero ipitanga kyaba kyonso bambutuile betu na langa mwa mulonda papa kita imbutuile wanjile kuimba manyimbo batu tukidi bankasampe tu ya londanji manyimbo ye aye papa kita wa manyimbo mukalanga mulonda ansanki kaimba mukatampa muzo wetu wa baluba inoko ibya bulanda mwanda mbutuile kadipo na kamweno uyendeja aye mwine wendeja banjibana aye mwine dalelo shimbutuile wala ketu prefere pona gameshi wafwe bwanji usende bukashala na manyi bukavuru kwa na manyi na bakashala bifanyini manyimbo wanji utwela mu studio ulonga ma clip manyimbo na shaka endele kumuzo wetu ashala nao anza kwitu kuasha ni kuzunzura wetu muzo tuye mulombe wane ba bulanda babifanda ba wetu muzo wetu londa mukale kumulunga ko mbutuile kuoko mwanda wa mingilo yanji kuendelela kumeso mwanda imingilo miyampe izunzula ne kandija wetu muzo nelo turudimi biketu kwa shabi yampe tata kita wanjile wimba kwepi buimba ne wanjile mukiunji kyapata imu sheferi yankulu kumalemba momo amwine mukiunji kya shefu nkulu yemo wanjile na shamu mwakaka na anjile tata wami bamutumile kuyi tata wo pasteur imu mwaka wa makumi mwanda ne ibidi makumi mwanda ne ibidi mu 82 naanza kuimba na bakasami oh la la 82 amiwa kya terekela shamba nkabuturuwanga 82 naanza kuimba na bakasami ne bana babaka kakana byanyimba nabo sasa papa kita kiukire mu mingilo yo mulumba imingilo ka una mingilo kamo munonjikana mingilo ya bu pasteur kabu pasteur kete ya umulana kuna mingilo mikwa yononga mingilo mikwa yakuna namba ya kuimba ya kuingila ikukwasha kona buimba kulipo nayo kabu pasteur tu pasteur wa kibiloka ne pasteur wa 30e sepeko mu section mu station ya Lubumbashi mu section ya Najote Kenya Najote Kenya e paroisse yetu ilipa Don Bosco en face na Vinamo pa Don Bosco Kalebuka donc muntu asha ukimba fike tukwa kivule bamuri papa kita ukumona usakumona tu pa biro ya ba motar pa Don Bosco référence miyampe i biro ya SNEL jufike popa wite kuya yo numero tukuselanga
quelques mètres na kifuilo nalanga ketu dikala kumfulo kwa manga yetu ya dialelo papa kita kile bushwanya kwitulongola kwa kintu amanga na musanso binyingi shi usasula une nawe be makomantere ya lumbo lutala abantu batoma malo abantu ndwe nalanga wanyikanya na shakudiruka bololongolo la wa mwine witu tukokesha kuimba lwa lwimbo tudingile moka limoka abasongo almebemba batoma abo batotaleza batoma kya bakidibomwe bavuala bibi Badimaloka bintu bya munyashi Yehova wa mulu we yalakenye Talagale muntu pano bashi Wachirano wa baba no kubabu Fulo ya bintu byose pano bashi yafika Yakubishanga bintu byose yumi Wadadiro bejame mayidi katape Gaya waba kutwela Sabina wato ye ukapanda Basoko keshirenu ifwanai Mubabara kutwela musafina Umutane byafwele bya bufondo Mufwala kavantaro kamubamba Nemu manuimo somu kateta Bayata nedishina diaburungu kadiwe katuika Ambaide shire ye muburungu Ufwela diabyo yoyi mutoti Umutane diayenga utombo shoka Ukwate mikro utotaleza Bakurupe bamunene aye wakarala Bashirura nekibengo wendo venga Sokola yi muswelo wa winelasa Tuchime muswelo wa bufondo Iyaye mutwala musafina Asokwalu barelu ifwanai Mubavara kutwela musafina Umutane byafwele bya wine tanda Mufwala tayi basi bya munda bimweka Amutanda nywene ya mushala mutuntu Meso papo yirushe ulangamba yisenga Nashiyi mukwate moka nyayi nyayi Imuchanga kaya seneka simba Unobu yimuswelo wa buhondo Sokola yimuswelo wa wine rasa Amana bakurumba ifwanai Sokola muswalo wa wineleza Mutuke mukulumpe na manyi ya kutoka Uchila ko mumeso kumalu kufita Umutane byafwele bya wine tanda Mutuke mukulumpe na bya kupenta Ufwale kashipe kama mumu Mukwata maji ya sheka di ufeta Nebyolonga na kebya buhondo Shikadi wa munene udefandre Ambaye yanchivye yese ye muburungu Na shamonke byabyo inyabutufu Palako yobe ye ilombola Ambakodi mwende nteke ya mama Eka byolonga yo ibya buhondo Ibututu chatutu ya mukelenge Chuma kwa sakadi munda mube Shikadi uwa kutupa negatife Papa kita mwingidi waleza ketu yukilefo kishima kiobe kyamfulo Kishima chami kyamfulo kukufu ijako Tata journaliste wafuako Bekimasi Kabongo Leza kwesele Na kwesela mwanda Yewaleza wetu shingile mani Ukakukwasha Kuituita Kubisangwa bya luvula Ne responsable mwine wa heritage tu amulombele lambaleza amwesele kusokola busende wa kifungwa ne batu enetu tutano eko
iwaleza wa mulu esele bonso baingira nabo ne kumupa usendo bukatampe kupitishane pano leza mwesele usendwe de kuvurisha tunangu ku bintu byose byo mulonga leza wa mulu mkwashene kwimwesela bano bonso. Amen. Yao wadi papa kita pasteur mungi diwaleza oto adina njimu manga yetu ya tuisambile buluba mukibinjike yetu kia ditumba diako yetu kuisambo ya ruvuna chabisanji yetu ya heritage.